Penanganan ni pen radang lom kache thang plub bang pharo hini so seke Asia song grade 1 la pen grade 2 choka mara tuma phan non pen ke Assam sarkar tum si bainong pipon po palam klangsi KSA inglong pho song ko rapi so se song KSU KFE la pen chenglok ham phanga song tum pherang kya mai ke phapon lam theke klang ateng pulote non pen ke labang pharo hini so se kang to choka mara tuma phan ke Assam sarkar hin pen si lana lahon po mate lang chari pon po lalo pulote lage ke Asia ja kong nang ke thilo la pen lahaya kang tui mate ake thea chokamara tum phan ki Assam sarkar tum si lang chari po la pen pin khat pin lar po pulote ke Asia ja kong kang boji kalima posi penang an cherok to bang phu bang phetum lam thi paklang pon denti la pen la so teng pulote api prang ke Asia long ke do an secretary joint secretary ARO pen chenglok boring stame Assam sarkar tum si nang pe grong po tang te lake ke Asia ja kong kachipang bo kalima pota pherang kya melong lam the karju pon padu la so teng si KSA inglong pho KSU song ko rapi so se song KFA KSYC pen chenglok tum pherangkia mai phapon pherangkia mai long lason ke Asia ja kong kapang bojia mo ke claim pot ke Asia kachari atum aphan sodak pen rem pon lopusi lam the jai pon la ke Asia lo board chairman department AOSD hei huya tum aphan lakh gari ke nam pi abainong ke bithek bon ta lahai ke kenang sot ke thepi kalitang te lahai le kopis se alom patherong lo puta pherangkia melong hamphanga song tum lam the paklang pon lasi la sona sailang no long ke nil tuma sapta che don thek the puta lam the paklang pon ti Charlie Asong Ben Danglok Dak Karbeng Long Kedu Asong Nitum Join Libian La Pini Ape Parlong ke Klang Samprikimi Ape Parlong ke Klang Nilitum ke Thek Ponglong Ing Hoi Harohini Back Grade 1 La Ben Grade 2 Oppose Assam Sarkar Reading Salary ke Papi Ponji Phan ke Hodai Ponji Polong Nilitum Pini Thek Ponglong Lasi Nilitum La Sobriel Smith Nange Phanang Koke Nilitum La So long Nilitum Ma Song Hin Ben Ba Nilitum Non Dorapera Song Hin Ben Gi Non Thang Bak Be Asit Tin Department OSD Bi Krai Kupilo Kenang Sot Gedoke Board Chairman Anutina Driver Kipi Anutina Bang Kuanon Pat Dui Pre Kupilo Dak Kenang Sot Gilo Latum Pen Halatum Dak Board Chairman Asit Tin Department OSD Ane Parman Alex Nang Kakamai Halatum Han Kipi Bante Ladak Grade 1 Grade 2 Tum Salary Man Pioneer Malang Litum Administrative Charges Aningkan Dak Koane Cross Tangka Dak Tangkado Forest Department koane crores tangka dak revenue to goods and tax man dak koane crores and revenue tangka to hydraulic electric project man bolang kapre ka lapusona department tangka dos revenue tangka to hal so tangka kona to claim kende kona to paludet kende ningkan slo koane crores se tangka do la so tangka kona to paludet kelang litum non la bangso bang pharu hini bera tat tumhan tangka piun e penal tum state government la che hodai ko ki puge lasi la bangso judgment pet ke lage kachepal ludu na tawar la bangso bangso si claim that pune monon fit ke lage karbiang long termas council ja kong lage khurung lang tadi bol ke thang nat tala da ka bedeti lasi la solong bang ke ladak la ilitum ko mane song ko mane la puson ke claim poli ladak bang ke nilitum ham pha son hin ke lage thang nat lapun ka che kroi du na be la pen la bangso jom si claim that lo pune so dak man nilitum man ka che song bang ke pado ponang kokti la pen nilitum kroi kre la pen